Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Danmarkimi kalaallit meerartaasa angerlarsimaffiup avataanut inissinneqassatillugit angajoqqaatut piginnaasamik suli misissuiffigineqartarnera pillugu sapaatip akunnerata siuliani arfininngornermi Nuummi Københavnimilu akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Nuummi akerliussutsimik takutitsisoqarnerani najuuppugut. Tamanguisa tikilluaritsi, nuanneq taama amerlatigisut takkummata tapersersuiartorlutik. Piffissami kingullermi eqqartorneqarluartut ilagaat Danmarkimi angajoqqaat piginnaasaanik misissueriaaseq nunatsinni nunatsinneersunillu akerlerineqaqisoq. Tamanna pillugu akerliussutsimik takutitsinissamut aaqqissuisut ilagaat Aka Hansenip. Arlaliulluta aaqqissuivugut ullumikkut naapinniassagatta, akerliussutsimik takutitsiniassagatta, massakkut pisut akuerisinnaanngivikkatsigit. Akerliussutsimik takutitsisut erinarsoqatigiittarlutillu pisoqatigeereerlutik Inatsisartoqarfiup silataanut unipput politikkikkut qinikkanut tusaaqqullutik. Tamaani akerliussutsimik takutitseqataasut oqaaseqarnissaminnut aamma periarfissaqarput. Ukiut pingasungajaat qaangiutereerput Danmarki Folketingiani oqaaseqarattali. Taamani maajip 25-ani Danmarkip naalakkersuisui paasitinneqarput angajoqqaat pisinnaasaminnik misissueriaatsit kalaallinut nalimmarsarneqarsimanngitsut. Akerliussutsimik takutitsisut oqariartuutaat paatsuugassaanngilaq. Meeqqagut paariinnarusukkatsigit maani nunatsinni taavalu aamma Danmarkimi massakkut malinnaaffiginikuuagut meeqqat, meeraq inunngorlaaq anaanaminiit arsaarneqartoq. Akueriuminaatsipparput taanna unitsinneqassasoq, qanoq, kissaatigivarput. Akerliussutsimik takutitsinerup aallaavia kisitsisinngorlugu saariarutsigu www.dk-mi misissuinerit naapertorlugit meeqqat kalaallinik angajoqqaallit Danmarkimiittut 396 angerlarsimaffiup avataanut pinngitsaaliissummik 2021-mi inissinneqarsimapput. Misissuutit kikkunnut tulluarsakkat atorneqarpat? Uagutsinnuunngitsoq. Kalaallit angajoqqaaq, danskerlu angajoqqaaq. Sanillersuutissagaanni assigiinngilluinnarput. Una akerliussutsimik takutitsinersi Naalakkersuisut maani sulinitsinnut qallunaat nunaannut iliuuseqarnissatsinnut nukittorsaaterujussuartut isigivara. Ingammik meeqqat ajunngitsumik atugaqarnissaannut oqariartuuteqarnerup saniatigut allatut pineqartussaanngilagut. Qujanartorujussuuvoq ullumikkut amerlasoorpassuit maanga ataatsimooqatigigatsigit oqariartuut annillugu apuussinnaaniassagatsigu. Inatsisartoqarfiup silataani akerliussutsimik takutitsisut qinikkallu tamarmik oqaaseqarnissaminnut periarfissinneqareermata Naalakkersuisoq imatut naggasiivoq. Tamassi meeqqasi paarilluarfigillu inuunersi paarilluarisi suliassartaa naalakkersuinik pigissavarput. Qujavunga. Angajoqqaat kalaallit Danmarkimi angajoqqaatut piginnaasaannik suli misissuiffigineqartarnerat meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisup Aqqaluaq B. Egedep ernumanartoqartippaa. Danmarkimi meeqqat kalaallinik angajoqqaallit amerlangaatsiartut angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartarnerannik Naalakkersuisut eqqumaffiginnittut naalakkersuisoq tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Kalaallit kulturikkut oqaatsitigullu pisinnaanerat eqqarsaatiginagit angajoqqaatut piginnaasaanik silassorissusaanillu Danmarkimi kommuninit suli misissuiffigineqartarnerat assut ernumanartoq meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede oqarpoq. Misissuinerit kalaallit innuttaasuinut naleqqussarneqarsimanngitsut ingerlanneqaraangata ullumikkumut ilaqutariit kalaallit inuit pisinnaatitaaffiiniit suli illersorneqartannginnerat ingasallunilu isumakulunnarpoq. Ilaqutariinnut kalaallinut toqqissisimananngitsupilussuuvoq. Kalaallit innuttaasut naalagaaffeqatigiinnermi naligiittut innuttaasuupput, taamaammallu ilaqutariinni kalaallini angajoqqaatut piginnaasanik nalilersuinermi kalaallit kulturiat oqaasiilu ilanngunneqarnissaat pingaaruteqarpoq. Sisimiuni persuttaasoqartarnera Sisimiuni innuttaasut akuerisinnaanngilluinnarpaat. Tamannalu takutinniarlugu tallimanngormat siuliani pisoqatigiittoqarpoq. Pineqaatissinneqarsimasut ikiorneqartarnersut kommunimi paaserusuppaa aammalu politiit takussaanerulernissaat borgmesterip kissaatigalugu. GUX-imi ilinniartup sapaatip akunnerata siuliani sakkortuumik persuttarneqarsimanera Sisimiormiut aalassassutigaat tallimanngormallu ualingaatsialereersoq Lina Reimer Navaranaaq Larsenilu aaqqissuisoralugit innuttaasut 100-t sinneqartut pisoqatigiipput. Persuttaanut akuerinngilluinnarparput. Sisimiut illoqarfittut orniginartuutikkusupparput aammalu ilinniariarfittut orniginartuutikkusupput inuusuttunut. Aamma oqariartuut taanna ila qanoq persuttaaneq unitsinneqassasoq amerlasuut taanna kissaatigigaat nalunngilarput. Pakatsinarnermi inuusuttoq taama ukiikitsigisoq una tagaarujussuarma ila inuunerit sinnerit naallugu pigisassaq ila eqqaasinneqartualissaaq arlaatigut ikilersimapput ersitsimik. Ukiuni kingullerni Sisimiuni persuttaasoqartarnera tusarsaasarmat inuit attaveqatigiittarfiini oqallinnermi Sisimiormiut unataasartutut oqaatiginiarneqartalernerat pisoqatigiit aamma illuatungilerusuppaat. Sisimiormiut tamatta taamaattuunngilagut, illoqarfipput nuannertorsuuvoq, toqqissisimanartuuvoq aamma tamatta taanna nalunngeqaarput. Taakku taama initutigisariaqanngillat soorunami akerleraagut. Ukiorpaaluit Sisimiormioreernikuuriarama toqqissisimaffigalugulu nunagereernikuugakku. Ukiunilu kingullerni taamatut pisoqaqattaarnera akuerisinnaannginnakku soorunami taamatut aaqqissuussanut peqataarusussimavunga. Inuit taakku ikittuaqqat taamatut perulluliortut aqutsissaanngilaat illoqarfik. Aqutsissaanngilaat inuusuttut unnerluttoqarsinnaananilu. Taanna akuerinngisaannassavarput. Oqaannarusunnginnatta ingasak kisianni aamma takutittariaqaratsigu illoqarfimmioqatigiilluta akuerinagu persuttaaneq akuerinngilluinnarlugu. Ilinniartumut persuttaasoqarnerata kingorna Qeqqata Kommuniani politikerit atsioqatigiillutik allagaqarput pineqaatissinneqarsimasut ajortulioqqinnginnissaat anguniarlugu iliuuseqartoqartarnersoq ujartorlugu. Arlaleriarlutik pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmi inissinneqarsimagaluarlutik anigaangamik taanna persuttaaneq ileqqoq taanna kingumut uteqqiattaqattaartoq takusinnaagatsigu taanna taamaattumik paaserusupparput, pineqaatisseeriaaseq ilumut nunatsinni ullutsinni naleqquttuunersoq aammalu ikiorneqartarnersoq. Aallaaviit naloqqissaarpagut kisianni arlaatigut iliuuseqartoqartariaqarpoq taamatut qanoq iliortartut, qanoq uku taava ikiorneqarniartut ila. Saaffissaaleqisoqartarsimappat saaffissanik ulikkaarpoq. Borgmesteri tallimanngormat tusagassiuutinut nalunaaruteqarami politiit unnuami takussaaneruleqqullugit kissaateqarpoq. Tamaavitta nalunngilarput ajortuliornerit, pinerlunnerit, inoqatinnut persuttaanerit amerlanerpaartaat unnuami weekendini pisarput, taamaammat toqqissisimanermik pinaveersaartitsinermillu isumaqarpunga pilersitseqataassagaluartut politiit unnuakkut aamma angalasaraluarpata. Sisimiut toqqissisimanartuunera taanna paariinnarusupparput aamma sinerissaminngaanniit orninneqartarnera taanna paariinnarusupparput toqqissisimanartuunissaa akerlerigakku soorunami persuttaaneq aamma. Sisimiunilu politiit sapaatip akunnerata naanerani unnuakkut takussaanerusuuppata innuttaasut toqqissisimanerulissagaluartut Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen isumaqarpoq. Sisimiuni nukappiaqqap 16-inik ukiullip persuttagaanerata kingorna illoqarfiup innuttaasui nakuusartarneq akiorniarlugu tallimanngormat ingerlaaqatigiipput. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen tassunga tunngatillugu politiit sapaatip akunnerisa naaneranni takussaanerusinnaannginnersut apeqquserpaa. Innuttaasut akornanni annertuumik oqallisigineqarpoq ammasumik, taamaammat kikkunnit tamanit oqallisigineqarmat isumaqarsimavugut aamma taanna ammasumik pingaaruteqartoq, tassa innuttaasut paasisariaqaraat ingammik sapaatip akunnerisa naanerini unnuakkut sooq politiit angalaarneq ajornersut taanna innuttaasut paasisariaqarmassuk, taamaammat taamaasiorpugut. Unnuami persuttaasoqartillugu politiit unitsitsisussaasut borgmesteri isumaqarpoq. Illoqarfimmi persuttaasoqartarnera toqqissisimasoqannginneralu pillugit siornaak tusagassiuutitigut aamma saqqummiuppaa. Maannalu toqqaannartumik politiinut saaffiginnittumik oqariartuuteqarnermini ikiortiserivai. Isumaqarpunga uani politiillu assortuututut nipeqartinneqarnaveersaartariaqartugut, aamma paaseqqussavara persuttaasoqartarneranut minnerpaamilluunniit politiit pisuutinnginnakkit. Taamatut oqariartuuteqarneq politiinut kissaataasoq taanna oqarpoq. Uani saqqummernitsinnit taamaallaat kissaatigiinnarparput sapaatip akunnerisa naanerini unnuakkut politiit takussaanerulernissaat pissutigalugu isumaqaratta takussaanerulerpata tamanna toqqissisimanermik aammalu immaqa persuttaasarnermik pinaveersaartitseqataasinnaasoq. Persuttaasoqartarnerup akiorniarnerani politiillu suleqatigiinnertik erseqqissaatigaa. Tassa uani erseqqissaatigissavara Sisimiuni politiit pitsaasumik suleqatigivagut aamma tamattaalluta pisut ilungersunartumik isigivagut, tamattalu aamma soqutigisarivarput illoqarfitta toqqissisimasuunissaa. Sisimiuni unnuami politiit takussaanerulerpata pissutsinik allannguisinnaasoq Malik Berthelsen isumaqarpoq. Tassami tamatta nalunngilarput persuttaanerit amerlanerpaartaat unnuami pisartuupput, taamaammat politiit immaqa unnuakkut angalaarlutik takussaasaraluarpata immaqa taava imaluunniit persuttaasarnerit immaqa annikinnerusimasinnaassagaluarput. Sisimiuni politiit unnuami nakkutilliisartut politeeqarfilli unnuami sulisoqarneq ajortoq. Politiit pisortaata allakkatigut akissummini nassuiaatigaa pisariaqartilluguli orniguttarnerarlugit. Ataatsimoorluta persuttaasarneq unnuamilu toqqissisimanngittarneq qanoq akiorsinnaanerigut tamatumanilu politiit qanoq nakkutilliitigisinnaanerannik kommunip isumaa pillugu politiit Sisimiuni aqutsisua uangalu qanimut oqaloqatiginnikkusuppugut. Kisianni kommuni politiillu toqqaannartumik taamaaliortariaqartut tusagassiuutit aqqutiginagit. Angut inuusuttoq 16-inik ukiulik sakkortuumik nakuuserfigineqartoq annertuumik ajoquserneqarsimanini pissutigalugu Danmarkimi Rigshospitalimut aallarunneqarpoq. Nanortalimmi Qaqortumilu inunnik isuminnittoqarfimmi meeqqanut inuusuttuaqqanut innarluutilinnullu suliassat qaleriaatinnalersimasut suliarinnittussaqanngillat. Suliassat ilaatigut nukingernartuummata Kommune Kujalleq Naalakkersuisunut ikioqquvoq, ikiorneqartussanngorporlu. Kommune Kujallermi inunnik isumaginnittoqarfimmi meeqqanut inuusuttuaqqanut innarluutilinnullu tunngasutillit suliassat imaaginnavilerput. Tassa suliassuulluunniit tamarmik meeqqanut inuusuttunullu tunngassutillit. Ataasiakkaarlugit taagersinnaanngilakka amerlangaarmata. Inunnik isumaginnittoqarfimmi innarluutilinnut suliassat 300-jut meeqqanut inuusuttuaqqanullu suliassat utaqqisut 857-iusut pineqarput. Nanortalimmi Qaqortumilu inunnik isumaginninnermik siunnersortit amigaatigineqaqimmata kommunillu aningaasatigut inissisimaffia pissutigalugu avataaniit siunnersortinik atuisinnaanerat killeqarmat Naalakkersuisunut septembarimi ilisimatitsissutigisimallugu Stine Egede oqarpoq. Amigaateqartorujussuuvugut. Nanortalik sulisoqaavinngilaq. Qaqortumi aamma amerlasuunik amigaateqarpugut. Suliassalli uninngaannalersimasut inatsisit tunngavigalugit suliarineqartariaqarmata suliarinnittussaqarnissaat borgmesterip qulakkeerneqartariaqarsoraa. Tassa meeqqanik ikiorsiissutileriisussat. Meeqqanik inuusuttuaqqanillu ikiorsiissutinik inatsimmi taakkuninnga malitsitsinissatsinnut suliaqartussat. Tassa nukinginnartuusimassapput suliassat. Nukinginnartuuvoq. Nukinginnartuummat utaqqikatalerlutalu qujanartumik Naalakkersuisut tamarmiusut aamma ataatsimiititaliap susassaqartut tamarmiusut ikiorneqarnissarput akuersissutigivaat. Isumaginninnermut suliassat kivinniarnerani Kommune Kujalliup artorsarnermini nammineq ikiortissarsiornertik borgmesterip tulluusimaarutigaa. Una nuannaarutissaavoq. Uagut nipangiinnarluta ingiinnarluta utaqqinngilagut. Uagut nammineerluta saaffiginninnerput aallaavigalugu ikiorsiissuteqarnissaq pinngorpoq. Imaanngitsoq Naalakkersuisuninngaanniit misissuiartorneq aallaavigalugu ikiorsiineq aallartittoq. Taanna isumaqarpunga aamma eqqaamaneqartariaqartoq. Qanorli sivisutigisumik Naalakkersuisut isumaginnittuusanersut borgmesterip akiuminaatippaa. Tassa massakkut ingerlatsinermut ullulerneqanngilaq. Suliassat apeqqutaajumaarput qanoq ingerlalluartigiumaarnersut. Kommune Kujallermi meeqqanut inuusuttuaqqanut innarluutilinnullu suliassat Naalakkersuisunit akisussaaffigineqarallalersut kommunimi inunnik isumaginnittoqarfimmi suliassat allat soorlu pisortanit ikiorsiissutinut utoqqarnullu tunngasut kommunimiit isumagineqaannassapput. Sammisamagiinnassaagut Kommune Kujallermi inunnik isumaginnittoqarfimmi akisussaaffik Naalakkersuisunit tiguneqarallarnera Qaqortumi innuttaasut ilaannit ajoriffissaqartinneqanngilaq, ilaasali tamaanga killittoqarnera uggoraat. Tassa ajornaqaaq taakku atunngikkikku. Kommune Kujallermi inunnik isumaginnittoqarfiup akisussaaffiisa ilaanik Naalakkersuisuniit ikiorneqartussanngornera 83-inik ukiullip Talunnguaq Poulsenip ajorinngilaa. Tassa tiguniarlussi uanga taamanikkut nappalaarnikku isumagisaqanngissaannarama kingulliit isumagineqartarniassapput. Jukka nukittaatilermi. Ikiortissarsiorlutimmi saaffiginnikkaluartartut tusartuartarpai. Tassa tusaamasakka arlallit oqartarami ila saaffiginnikkaluarlutik ikiorneqarsinnaanngitsut ila taamaammat tassa iluarissagaluarpara taamaammat ikiorneqartugut. Ikiorneqarnissamik pisariaqartitsisunut tamanna aamma iluaqutaasanngatippaa. Ajunnginnera ikiorneqannginnerminngaanniit. Taama isillutik pisinnaanngitsut sullinneqalerniassapput. Appaqarsorujuk. Suliassat kommunip kivissinnaanngippagit Naalakkersuisuniit isumagineqartariaqalernerat naapitatta aamma allap ajoriffissaqartinngilaa. Kommune arterini soorunami aamma pisussaatitaavi immaqa tamakkununnga tunniussisinnaaneq. Kisianni aamma isumaqarpunga nukitsinerusariaqartut kommunimi sulisut. Kommunalbestyrelsi. Kujataani pissutsit ilungersunarsiartornerat Otto Ottosenip malinnaaffigineqarpaa. Ukiuni kingullerni malunnartumik tassa Kujataa unittooqqaavilluni unittooqqavoq. Uagut suligaluarpugut, kisianni sulisartuuvugut ilaa. Kisianni tupinnaqaaq nunatta Kujataa manna suna tamarmi niparunnikuuvoq. Kommunip tassunga killinnera naapitatta ilaasa eqqarsarnartoqartippaat. Tassunga killissimagutta taava eqqarsarnarpoq imaluunniit imatut apererusunnarpoq. Sooruna tassunga killittugut? Suunuku iluarsisassaasimasut imaluunniit suunuku inuiaqatigiinni eqqartugassarisimagigut? Uggorerujussuarpara Kommune Kujalleq tassunga killissimammat, pissutigalugu pisariaqarsorigakku inunnik sullissineq iluamik ingerlasariaqaraluarami. Naammanniarlu. Kommunip inunnik sullissisussaaleqinera pillugu Kalunnguaq Poulsenip aamma eqqarsarnartoqartippaa. Aamma sulisissaq ajornarnermi palinnermi maani. Suna patsisaanerpoq. Inuit eqqiasut immaqa amerlanermik. Apersukkattali tamarmik Kommune Kujallermi meeqqat inuusuttuaqqat innarluuteqartullu Naalakkersuisuniit ikiorneqalernerat iluaqutaasasoq neriuutigaat. Neriuppunga iluaqutaajumaartoq. Tamakkununnga pisinnaanngitsunik ingammik. Neriuppunga iluaqutaasasoq. Tassa aamma neriuppunga silatsuaqqitigissagaanni. Taamaalillutik qanoq oqassuunga. Ilinniarfigalugu ila. Aamma pisariaqarami soorunami ullumimut ilinniarfigigami inuunermi ila. Iluaqutaasanngatippara immaqa ilinniarsimasut atorluarneqarsimasinnaapput. Neriuppunga ikiorneqareernerata kingorna Kommune Kujalleq nammineq ingerlannissaanut nukissaqalissasoq. Kommune Kujallermi meeqqanut inuusuttuaqqanut innarluutilinnullu sullissisinnaasunik amigaateqarneq pissutigalugu suliassarpassuaqarmat borgmesteri Stine Egede septembarimi Naalakkersuisunut ikiorneqarnissamik noqqaassuteqarluni saaffiginnilluni borgmesterip tusagassiorfinnut nalunaarumini allappoq. Maannali allarluinnarmut saassaagut. Akuersissuteqarnissamut inatsisip 2021-mi Danmarkimi atuutsinneqarneraniit pinngitsaaliilluni atoqatiginninnermut nalunaarutigineqartut marloriaatinngorsimapput. Nunatsinnili allaanerusumik ineriartortoqartoq unnerluussisussaatitaasoq oqarpoq. Akuersissuteqarnissamut inatsisip siorna 2023-mi juulip aallaqqaataaniit nunatsinni atuutsinneqalernerata kingorna pinngitsaaliilluni atoqatiginninnermut kisitsisit allannguuteqarpallaarsimanngitsut unnerluussisussaatitaasoq Kalaallit Nunaata politiivineersoq Alexander Størup Sørensen oqarpoq. Og vi kan ikke sådan rent statistisk målbart. Suliat amerlassusaat najoqqutaralugit nalunaarutiginninnerni allanngortoqangaarsimaneranik oqarsinnaanngilagut. Pinngitsaaliilluni atoqateqarnermut tunngatillugu siorna nalunaarutinik 247-nik Kalaallit Nunaanni politiit tigusaqarput. Ukiup siuliani nalunaarutit 246-ullutik. Akuersissuteqaqqaarnissamut inatsisip Danmarkimi atuutsinneqalernissaa sioqqullugu oqallittoqangaatsiarnera Danmarkimi kisitsisit marloriaatinngorsimaneranut pissutaasoq Lavere, end hvis man har brug. Alexander Størup Sørensen isumaqarpoq. At op til at bestemmelsen i Danmark, den trådte i kraft. Danmarkimi inatsisip atuutsilersinneqarnissaanut atatillugu oqallittoqangaatsiarpoq. Inatsimmillu allanngortitsinermik tamanna kinguneqarluni. Inatsilli Kalaallit Nunaanni atuutsilermat taamaattoqanngilaq. Og det er en samtykkesag. Inatsisillu nunatsinni atuutsinneqalernerata kingorna pinngitsaaliilluni atoqateqarnermut tunngatillugu misissueriaatit unnerluussisussaatitaasup allanngornerarpai. Sige, der er sket en ændring i forhold til, hvordan vi tilgår. Sulianik misissueriaatitsinnut allannguuteqarpoq. Tassa suliani taamaattuni ingammik pinerluttumik killisueriaaserput allanngorpoq. Akuersissuteqaqqaarnani atoqatigiittoqarsinnaaneranik pasinartoqarsimappat inuk pinerluttutut nalunaarutigineqartoq nassuiaalluarsinnaasariaqarpoq. Tassa imaappoq pinngitsaaliisoqarsimappat pinerluttoq politiinut nassuiaateqartariaqassaaq. Qanorlu akuerseqatigiittoqarsimaneranik taamatullu atoqatigiinnissamik angertoqarsimanera nassuiaatigisariaqassavaa. Man skal aktivt sikre sig, at der er et samtykke. Akuersissuteqartoqarsimanera qulakkiivinneqassaaq. Atoqatigiinnermilu tamarmi taamaassalluni. Imerniartarfimmiitilluniluunniit akuereqatigiittoqarsimagaluarpat. Angerlarsimaffiup tinnittarfiani ilumut angertoqarsimanersoq aamma qulakkiigassaavoq. Akuersissuteqarnissamut inatsisip nunatsinni atuutsinneqalernissaa Inatsisartuni ilaasortat 2022-mi akuersissutigereeraat siorna juulip aallaqqaataani 2023-mi atuutsinneqalerpoq. DR-ip, tassa Danmarks Radiop, juullimi nunatsinnut ukiorpassuarni inuulluaqqusisarnini unitsillugu nalunaarutigimmagu inuppassuit pakatsipput. Isiginnaartartulli kisimik pakatsinngillat. Isiginnaagassiami saqqummeeqqataasartoq Julia Berthelsen pakatsisunut ilaavoq. Juullimut inuulluaqqusinissatsinnut Danmarks Radiop inersuaraaniit Studio 2-miit tamassi maani isersimasusi angerlarsimaffinnilu isiginnaaqataasusi qamannga pisumik tikilluaritsi. Ukiuni 91-ini Danmarks Radiop juullilernerani nunatsinnut inuulluaqqusillutik aallakaatittagaat DR's julehilsen til Grønland unitsinneqartoq DR-ip nalunaarutigaa. Isiginnaartartut pakatsinerat tusararpagut. Julia Berthelsen DR-ip inuulluaqqusineranut suleqataasarsimasoq aamma pakatsivoq. Ajuusaarnaqaaq. Juullilerneranut ila ilisarnaataanikuugama taamaattuaannarnikuuvoq. Piujuarnikoq. Amigaataassaaq assut paasisinnaavaralu, inuit assigiinngitsunik allattaqattaartut Facebookikkut aliasullutik, ajuusaarlutik. Paasisinnaavakka, uanga aamma taamatut misigisimavunga. Attaveqaatinut atortorissaarutit ineriartorsimanerata nassatarisaanik TV-kkut juullimi inuulluaqqusisarneq ullutsinni naleqqukkunnaartoq DR-ip nalunaarummini tunngavilersuutigaa. Tamanna Julia Berthelsenip akuerisinnaagaluarlugu uggoraa. Tassami ilumoorpoq. Tunngavilersugaa taanna ilumoorpoq aamma. Kisianni taamaakkaluartoq. Allatorujussuaq uagut atassuteqalertarpugut julehilsenikkut. Taavalu aamma soorlu taanna Atassut nunatsinnut Danmarkimiit, Danmarkimiillu nunatsinnut. Tassuunakkut aamma pingaaruteqarnikuulluni. Aallakaatitsinermut suleqataasarsimanini qassiunersut oqaatigiuminaatsippaa. Inuulluaqqusinerit qulinit amerlanerusut peqataaffigereerlugit taamatut aallakaatitsisarneq unitsinneqarpoq. Peqataasanngikkallarami aallakaatitassiaq nuannaarutigalugu isiginnaartarlugu oqarpoq. Uannut isumaqartorujussuunikuuvoq. Inuusuttuaraallungali ila isiginnaartarnikuugakku. Tassanilu sassartartut taamanikkut ila tusaamasarsuit assigiinngitsorpassuit qummut isigisarnikuusakka sulilu aamma qummut isigisakka. Erinarsortarnikuullutik, oqaluttarnikuullutik, ilaasarnikuullutik. Assullu soorlu ilaqutariittut aamma isiginnaaqatigiittarnikuulluta, suna tamaat juullerpalaarnerulertarluni aamma taanna peqqutigalugu. Taavalu inuulluaqqusisartut taamatullu imminnut ilassisartut assut nuannaarnarluni. Kingullertut immaqa oqaatigisinnaavara neriuutigilaarpara arlaatigut allatut immaqa taanna Danmarkimiit nunatsinnut, nunatsinninngaanniillu Danmarkimut Atassut allatulaaq sammisalissagaat. Periarfissat amerlaqaat. Una aallakaatitaq eriagisatta ilagilluinnarpaat. Tamakkuuppullu sapaatip akunnerani uani ilanngutassiat ilaat takutikkusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit. Imaluunniit Qanoroomi aallakaatereerikkagut isiginnaarlugit. Radioavisimi aallakaatereerikkat aamma nittartakkatsinni tusarnaarneqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.